Ini adalah mixer truck, yaitu kendaraan khusus yang digunakan untuk membawa adukan beton siap pakai dari batching plant ke lokasi pengecoran. Ini adalah truk militer nuklir, kendaraan yang berisi rudal balistik nuklir antar benua yang memiliki jangkauan hingga 11.000 km. Ini adalah dump truck, kendaraan yang digunakan untuk mengangkut material seperti kerikil, batu, pasir, tanah, hasil tambang dan material lainnya.
Ini adalah concrete pump truck, kendaraan khusus yang digunakan untuk mendorong hasil cairan beton yang sudah diolah dari mixer truk ke titik pengecoran.